Thầy liên quan đi đó bisa kimi lại thay rồi Premjit Yumlembam Premjit Yumlembam dagi tabir si sayengi title si madi sila kandiram sila patoko matam daw mayam daw na lagu biram mo tabir si Premjit Yumlembam dagi sayengi ma Ahanda waktada ngasigi samaga kunga mapan suba izam kena boti mapok kumonga lwana pangthok iba jadi sedin naba seda paramiang di tambal oina nexin deriva sedin mapu so deriva kai khunda deriva baza gopeswar boy komon khumjari lwana mangda nexin deriva baza sing amadi namlam dagi lengi rapa irup doi singu ikai khunda bagocha lalukjari tasengkadi ai sayengda yang kana put habal na chadi ai diwali macha ijabani ado bazasinggi marak tan tenjaning bana henam dagi aina haita sayeng amakha langjari sayeng asi ai miyamda lanthok na bugita ja do lokjari ai gi sayeng ni makeup thopa Acikpa ahing sida aying manami banahakna ay na paya sida tason na riba anagi mapaw burak ano ating ba ahing sida aming mathabal na hakna inak sida nga lariba kanagi mapaw burak ano lamkay sit panami ba lamsam ko'y bathabal lo tawani engwanda na pawdo waraw hubra taybang lana laikraba kamnong iba ibal at hobusing na Bute turai khudingda ningshin yubi yongduna maikai salai khudingda makoi di mitam la dasu kuiri tatkiba thamoi gi oiba nuksibari nongsaru mitam dariba pangal labana sa sing maya khabak laktuna hui thangjinduna thambi kre kanglam apong yai kangla sagu ilam damni aikoi gi poyai pa asoka gi thangkhul mami taraba kadingga gilan hamgumlaba saroi late tu khongdraba tingkai peduk handraba iram damni aikoi ge kanglaiba drestra rashtra lenga leba imagi phizi net lasu ibagi khongdai mullasu machana kumhai yengliba hauro gaba pangal laba lechil gum chojai lariba imagi samlang se khut tungun laba toktuna saktam lakna yengduna amuktadi kalloba iro nungi numdungum karigi luptuna laiba imadi ngaksham yauredo pangal basa ima masak khangloba imagi seba taurogaba ahing matam nattana karigi tumduna laibage aibang sintha panglasi iramdam gidamak aikoi mikap thoklasi thagatsari Premjit Yumlembam dagi bikap thopa haina mingpon ma jadi mo mayam pun tami nagre matangga kausindang ni masi